Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Aijja añárar báiyain bála asó né? Foila cúrur mazé onoráre Iranor kessú hotá hoiyum. Onorá só, ziyán Red Sea buli hoó, Saudi Arobor mazé ekkán doriya asé, Yemenor dháke, ziyánore Bab el Mandab buli hoó, yíanore bon gorí diyé dé, endilla uggwá video, mani social media mazé viral óiye. Ze video mazé Yemenor ziba Houthi asé, larair uggwá team eriya, mujahidin, ítarar torfóttun automatic mani hoóbalaiyé, Iranor ziba jong asé, íbar mazé ítara yó mani cámil óiye, en hoiyére. Te foila cúrur mazé video íba só, yar baade ar kessú hotá hoiyum. Te yar baade ziyán ekkán Strait of Hormuz buli hoó, yíanore bon goijjé dé Irane. Bab el Mandabore bon goijjé dé, Houthi ziba asé, jongju group, beci dora, Amerika, Israel, ítarare. Ítara yían bon gorí diyé aijja. Yar baade ar ziyán niki Iranor dháke asé, Strait of Hormuz, yíanore onorá hoi faro bout deri ói giyé, bon gorí diyé dé. Mani IRGC hoó dé íba eriya. Te ehón arekkán onoráre añí yíanor babute video dahái, yían só. Yar baade arekkán yíattun aró mozbut video sai fariba. Te ar uggwá ziba Iranor mazé uggwá diya asé, ziba Kharg Island buli hoó, Kharg Island hoó dé eriya, beci behamikká nam. Ar Arabir mazé yíanore arekkán nam raké, te English or mazé Kharg Island buli hoó. Te yíanor mazé yó mani attack óiye, Amerikar torfóttun attack goijjé, yar baade gotá hailla yó bombari goijjé. Aijja abar noya gorí yóre fúna zadde, Twitter or mazé maincé beci share gorér, mani héçe ground operation cúru goijjé, en hoité sar. Ground operation cúru goijjé, ziyánor mazé Amerikar fouji ókkol, 2500 fouji Amerikattú noya team uggwá ainné, aní yóre baade híba héçe lamai diyé, illa hoité sar. Kharg Island or mazé aijja, yían ekkán dhoóñr ekkán breaking news, mani amne samne fight goríbolla lamai diyé. Train gari óite, endilla oinno oinno gari óite héçe soler dé dahá zar, endilla video. Mogor sóiyi né na sóiyi yían dahá no za, yían hoi no fari. Yían buli zedún maincé share gorér Twitter or mazé, million million illa views fadde dahá zar. Yar baade verify goijjá account ottún share gorér dé dahá zar. Endilla dahá giyé. I can't see anything. Te Iranor lorai íbar mazé Amerika ziti faribó né? Zindigit óit no fare yían. Te Amerika ziti no faribó dé tolla, Amerika hóri zaibo dé tolla. Yían to hoddin age. Íte beci bout bar endilla broadcast goijjé hoódde asé, mani gal maredde asé. Amerikar Donald Trump e lorai ziti giyé yían hoór. Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkol mari félaiye. Endilla goijjé, endilla goijjé yían hoiyére. Beggún Iranor defense goré dé endilla soru samana beggún hótom ói giyé yían hoiyé. Yar baade abar noya gorí yóre gotá hailla giyé dé aijja eriya. Mani onorá to fúnor hóbor mazé. Chainar ttu modot mager, Japanottún, Koriyattún, endilla endilla Indiyare hoór, endilla endilla zaga bo zaga, Rashiyare hoór, mani modot mager. Aiyó tuáñra beggúne Strait of Hormuz ore añára zaiyóre beggúne miliyóre kúli giyói. Iranottún kobza goijjé dé héntun añára surai loi giyói, en hoór. Te yían ekkán dahá giyé. Te iín zodi ore bafite sadde ói tákile, iín beci dangerous, video mazé dahá zadde endilla óile, Irane ze ham gorér, iínore zodi buzedde ói tákile, mani taralla buli ore beci musibot, Amerikalla buli ore. Ar Amerikattú ziín fouji ókkol aibó buli hoór, aiyér buli hoór, iín hondilla fouji, iín hoddúr powerful, cókticali fouji, yían hoddúr ói tákile, uggwá military ttún zedún defense or fighter, attack gorór, zeto dóilla soru saman asé, iín beggún tarattún already asé, endilla hoitó sar. Te hítara beci mozbut manúic ókkol, zendin sókto manúic ókkol, zendin sóiyi sóiyi real fight goré dé endilla manúic, ar moidanor mazé mozbuti sáñte tái fare dé endilla manúic, endilla power cókticali ola manúic, endilla 2500 ziín di feçáiye. Te yar baade ehón asé dé inki powerful noó dé né. Te ítara sur gorí gorí ore nizor military camp ziyán asé, military gáñthi ziyán asé, híinot dai diyóre dai, Omanor mazé, baade Dubai mazé, Qataror mazé, baade Kuwaitor mazé, baade Bahrainor mazé, Saudi Arabor mazé, e zaga inor mazé, zedunor mazé, baade Irakor mazé, ere zedun zaga zaga ítara military gáñthi ókkol banni beggúne diyóre kadai. Yían hoitó sadde ói tákile, ítara yó cókticali, ítara yó powerful, ítara yó military yó dode, yar baade gela dar goi. Yían hoitó sadde ói tákile, Iranor drone endilla cókticali di, Amerikar cókti drone or hañsé, drone or muúntu honó cókti edde no, zero zero. Amerikar foujir cókti, iye drone inor hañsé, ziín kamikaze drone buli hoó, inor hañsé honó cókti edde no. Endilla dangerous drone in. Kamikaze drone hoódde íbaye larái íbar mazé ze kirdar ada goijjé, ze power cókticali kirdar ada goijjé. ar honó drone no goré, yián hoitó sar. Tui onora to buzíba, bála gorí gorí. Larái ibáre onora kiyal gorí gorí sór, añárattún aró beci sór. Social media mazé, hár ekkán zagar mazé larái ibár corca beci. Tui e larái ibá ki loi bodolibo? Yián hoitó sar de tákile, ahér enjam aiyóre ibá nuclear jong loiyóre bodolibo de yián dahá zar. Iranottún nuclear ehón 1-2 minute-or befar, nuclear banai de. Age nuclear zibá fotoba dil, ibá ehón fura giyói, zibá mori giyói, supreme leader ibár fúañti giyói. Te hísaboré ehón zin nuclear uranium asé, 460 kilo uranium endinore endilla uggwá mountain or mazé, endilla uggwá fahar or mazé, endilla ekkán agun zagar mazé loi zaiyóre golai zedi, noiya uggwá nuclear factory banaiye de, endilla nuclear or soru samana raké de, bodda bodda missile raké de, endilla sis ókkol banaiye de, yiánore aziya dhoóñr dhoóñr media ókkole hoi, hoódde yián fúna giyé. Te dahá zadde yó, te híba zibá uggwá mountain, uggwá ki mountain hoiye, mottú nam fora giyé, behamikka mountain. Te héndilla faáror bútore agun zagar mazé hítara surong gorí gorí, zere bunker buster bomb uddani héçe zaiyóre foóñsi no fare de héndilla, héndilla mountain ibá dangerous mikká dóro. Te ottú zendilla power cókticali missile maribo, maribo, héçe héddur foóñsi no faribo. Te nuclear maille forottún zaiyóre zodi Iranor mazé nuclear mare, Nagasakir mazé, Hiroshimar mazé maijjé de, Japanor mazé héndilla zodi nuclear mare ranguli, hoi no faro, noile kessú gorí no faribo, dahá zadde héndilla gorí. Etolla hoódde, e larái ibár mazé Cainaye sáñt der né? Sáñt der. Hár Iranor. Toi Cainar intelligence e sáñt der né? Sáñt der. Larái ibát. Zeddúr añára buzí farir. Raciar intelligence e sáñt der. Raciaye sáñt der. Toi iín ziín niki larái soler, iínor mazé e Raciar intelligence ottún sáñt donnán beci zoruri. Kiyá hoilé, e Raciare lamba time foijjonto jong soler de, 3-4 bosór foijjonto, iínor mazé Raciare modot gorer. Buzí faijjó né? Te yá yó Raciaye yó de Iranore modot gorer, zeddúr gora forer. Ar ekkán noiya ekkán añí onoráre ekkán hotá hoi, zibá noiya supreme leader boinné, zibá Ayatollah Hamenair fua, Mustafa Hamenai hoó de eriya. Te Mustafa Hamenai re mani endilla missile maijjé de héri, ite ibá ze zagat asé, ze zagar mazé hit goijjé endilla hoiye. Te ibáre Raciar mazé endilla dhoóñr dhoóñr giya channel ókkolor mazé hoó de, fúna za de Al Jazeerar mazé hoó de. Ibáre Raciar mazé mani bodda hospitalor mazé admit goijjé. Ehón ibá sóhi salamot asé, endilla hoitó sar. Ibá ehón Iranor mazé nai, endilla hoiyóre ekkán mani ki goijjé. Hotá fairi, yiáno dahá giyé. Ar ziín niki giya asé, ibár nam ki nam? Netanyahu. Netanyahu re yó hit goijjé en hoiye, mogor aziya Netanyahu social media mazé dahá zadde Netanyahu aiyóre sar goloc dóri dóri endilla hotá hoór, atta tengori dahár, ziín video banaiye, iín fake video, iín sóhi video no, illa hoór. Mogor tar siyárar mazé ziín obosta dahá zar, iín loiyóre maincé illa siyárare ar body language ore fore de héndilla manúic ókkol ziín asé, buzí fare de héndilla manúic ókkol ziín asé, dhoóñr dhoóñr duniyar intelligent manúic iíne hoitó sadde, Netanyahu beci dhoraiyé, ar beci dhoror mazé asé. Ar Netanyahur báiyor giyé hit goijjé missile, mani duniyattún jahannam wasil ói giyé, endilla hoitó sar. Iínore añára saiyóre ki buzí faijjí? Añára to ítarar iínore añára sair. Toi iínor mazé buzá zadde, Cainaye yó de ziín gora forer iín gorer. Cainattún beci technology asé. Cainar góre góre ehón technology ói giyé. Drone ókkol góre góre banadde endilla ói giyé, gura gura factory mazé drone banadde endilla ói giyé. Toi ehón idre Iranottú zodi drone or homi forer gele, Cainattú automatically házar házar drone kini fare. Mogor technology híba, zibá kamikaze drone technology asé, íba Iranottú loiyóre, Cainaye ehón copy goríyore bair goredde yián hoitó sar. Toi mogor héçe zodi kamikaze drone ziín Cainar mazé banar, iín de héçe transport goitte tarattú honó beci somoi no laibo. Endilla aircraft biman asé de, carrier asé de, iín loiyóre foóñsai dite beci asan. Ar héndilla Iranor mazé automatic Cainar jaház gulor de iín loiyóre foóñsai dite beci asan. Ar héndilla technology ókkol foóñsar hoódde yiáno fúna zar. Ziín Cainar sóro zamana asé, iín beci important ehónor duniyar mazé, asé de duniyar mazé. Cainaye zodi ze honó decor mazé sóro zamana no deren hoilé, decor nan mani joldittú joldi ki ói zagói, fottu fana ói zagói, borbad ói zagói, ar economy total collapse ói zagói, mani borbad zagói. Buzí faijjó né? Noya gorí onora yián fúinno né, Iranor president ókkol zedún leader ókkol asé, híndinor matár uore thiañ diyé de yián. Híndinore honikka dahái dibaillé thiañ dibo, en hoiyére Amerikattú hoiyé. Yiánor duara Iranor sorkarottún ódode neela diyé de. Israilor endilla hodún mari félaiye, yar baade hodún leader ziyata asé, híndinore location dahái dibolla hoór. Ar Amerikar fouji ókkol zere asé, híndinore dahái dibolla hoór. Toi lorai ibá step by step mani dangerous mikká ói zargói. Ekzonore ekzone tuwai tuwai maredde dahá zar. Ahér anjam lorai ibár mazé hone zitibo, yián hoito sadde ói tákile duniyar aksoriyote hoito sadde Iran zitibo. Toi ere añára lorai intu sair, sair añára ki buzi farir? Añára ki hásil gorí farir? Añára itarar lorai saiyóre añárar koumolla ki message asé? Yián hoito sadde deki. Añárar koum refugee camp or mazé maramari der, doradori der, itar uite guli marer, itar ite en gorer, endilla wa. Te here añárar koumor bútore hodún minded hodún ham goredde asé. Zendinore mastermind buli hoór. Endilla hodún añára manúic ókkol loiyóre bout bái endilla hotá hoidde asé. Here bútore añára ekkán information, aham information, ze information gánore onorar muúntu hoito sair, kiyólla hoilé zoruri. Añárar koumor ziyán Mongdu, Busidong, Ratidong, Aikkaf, eddur dara zaga yián zodi ore, añára zodi oinno uggwá sorkar loi miliyóre zodi ore, mani zendilla Kashmir, Azad Kashmir, ehón Pakistan loi miliyóre táke, endilla gorí ore añára zodi ore agreement gorí ore zodi dec yiánore zodi ore añára zodi kobza gorí ore oinno uggwá sorkar loi ore, bútoijja sorkare modot goribo, añára dec yiánore mari ore loiyum. Loiyóre añára zodi héndilla zodi kobza gorí ore, añára dec yián loi fúañti tái farim né? Yián hoito sadde ói tákile, añára hoilam de hom songkha manúic, hom manúic. Toi ziín loiyóre añárar milto hoór, iín óilde bec songkha manúic. Toi añára héndilla hodún dec loiyóre milile hodún corto táa foribó, hodún kaida kanun táa foribó, hodún law táa foribó. Añára sorkari bale miliyóre e dec yiánor tole táki óito saidde ói tákile, iín hodún bútoijja information or hotá onorare hoitam. Te ere añárattún tarar loi agreement gora foribó de foila cúrur mazé. Añára ziyán Arkanor zobin asé, yiánor mazé sirif Arkanor bacinda tái faribó. Ek lombor. Dui lombor mazé Arkanor bacinda be héntu zaga sompot kini faribó. Baáttu manúic zaiyóre, oinno ekkán decor country ttu manúic zaiyóre sompot kini no faribó. Só sompotti. Mani e zaga yiánor nationality ó boni no faribó. Tuñí ze decót asó, e decór nationality ólla táko. Zaga yiánor mazé asé de public ziín Arkanor bacinda, Arkanor hestani, ítara be héçiyar bacinda boni faribó de. Ar añára yiánor mazé noya uggwá sorkar banaiyum, sorkar gothon gorim. Gothon goríyore añárar parliament añárattún sira foribó, añárar adalot añárattú sira foribó, añárar hár ekkán business añárattú sira foribó. Mogor añára tuáñrar sorkar loi mili tákiyum, ekkán decór bútore tákiyum, mogor añárar gán añárattún endilla alada goríyore law, kanun, endilla zettu dóilla asé duniyar mazé, iín beggúnore añára yiánor mazé banaito saiyum. Endilla uddúi tákile añáralla cúndor óibo. Zodi añára arekkán dec loi sáñt diyóre yiánore zodi kobza gorí rengori, kobza gorí oinno ekkán dec yiánor mazé thiañ invest goríbo, yar bade thiañ inor bodolar mazé zaga yián loi félaibo, en gottí tákile arekbar lastottún zaiyóre ítarar loiyóre fitna ói zaibo, fosad ói zaibo. Te tolla iín no óite age bari ziín añára goríyum hoiyóre añárar bútoijja intelligent manúic ókkol asé ziíne báfa sinta gorér, héndinore añára yián hoito saidde, añára tarar fúañti milibar agottún kessú corot raká foribó. Ziín Kacmiror mazé, Azad Kacmiror mazé corot ibá asé. Ende Kacmiror mazé corot ibá asé. Indiyar mazé uggwá kanun zibáre báñgi félaiye. Ehón endilla kanun ódode añárar héçe yó bana foribó, law ibá bana foribó. Ziyánor duara zaga yiánor mazé ar hodún manúic zaiyóre ferecani gorí no fare, tension di no fare yiánor maincóre. Ehón añára eto bosór tensionor mazé accílam, añára ar tensionot táito no sai. Ki Borma koumottú, ki Mog koumottú, ki Bangali koumottú, ki Indiattún. Yián hoiyóre añára video re fúrai dito sai. Acá gorí onora buzí faribá, kintu kessú añí icára bicára hotá hoiyí, ziín onora buzíle yó muckil óibo, no buzíle yó muckil óibo. Iín hodún bútoijja information ziínore añára zahir goittó no sair. Yar bade yó añí ere video mazé zahir goijjí, kessú icára bicára loi. Te aró añára fura detail information faiyí, ze sissánor duara añárar koumolla faida óibo de héndilla hotá añára ere hoiyí. Ar añárar koumolla faida óibo de sissí inore añárattún dóri rakón beci zoruri. Arekkán hotá añí onorare hoito sai, añárar koume honódin RSA ye, RSO ye, oinno oinno group e honódin dec loi no faribó zindigit. Aijja óite 50 bosór añí thaim di, 40 bosór thaim di, 20 bosór thaim di, tinnán añí option di. 20 bosór bade zodi honíkka zodi ore illa átiyar zodi group tonzime zodi dec loi fare rengori, hédin añí bodawa haçi felaiyum, soñawa haçi felaiyum. Kiyá gorí inor hálot endilla de, endinor totorika endilla de, endinor hasiyot nosiyot borbad de, bekar de. Endine ere fuzir mazé fitna fosad in gorer de. Zin átiyar zodi group asé endine, bodmashi, dahati, zouragiri, darmishagiri, zeto dóilla munafikiyot asé, zeto dóilla munafikin asé, in beggún tarar bútore fa zar. Ze hono group or bútore illa virus ókkol asé. E virus inore bilkul saf gorí fela foribo. Yar bade decolla ham gorer hoile sóiyi sóiyi really ham gorer hoile faribo. Noóile illa nokoli mokoli, bokkor zokkor, itar uite, itar uite, en ten gorí ore hono itta zindigi fore. Indini beggún dorpuk. Añára zeddúr buzír, Rohingya koumor átiyar dóijje de insán ókkol ziín asé, iín dhorpúke dhorpúk. Mogore dekíle dúñri dúri dái dái aiyóre aizagói de taré. Mogor uggwá team aiyé de dekíle, Mog Bormar. Mura ibáttu dái ar mura zagói. Endilla ekkán information no, házar házar information fai. 10 zon, 15 zon manúic ére sokkel diye fán gorí gorí tákile hín loi tuáñra dec loi fariba né? Dec loite. Maroiya do moroiya tá foribó Afganistán ot. Maroiya yó tá foribó, moroiya yó tá foribó. Yar baade automatic tuáñr dec tuñí faiba. Tuáñr zobin tuñí faiba. Tuáñttún, tuáñr koumor bútottún. Maroiya yó nai hín gorí, moroiya yó nai hín gorí. Sirif dóiya asé hín gorí tuñí dec faiba. Mogor zeddúr gorí fare heddúr aste aste gorér. Uggwá group zibá ARSA group asé. Mogor heddúr strong no, heddúr intelligent no, heddúr tarár bútore quality nai, ar tarár bútore heddúr quality asé de yián dahá no zar. Ar RSO r bútore quality asé en hoiyóre ítara daba goré. Mogor añár buzor modde RSO r bútore bilkul zero quality. Ítarar bútore 1% quality óile asé, RSO r bútore 1% edde quality nai. Dec loi fare de quality hín. Kiyá hoilé tarár bútore hono wakat nai, hono hakikot nai, hono kessú nai. Tará sirif foicá, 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 tiañ, tiañ gorí gorí more de. Refugee mazé gota hailla maramari diyé de hín RSO r fuainde guli maijjé hádde. Zai zai gorí. Drum drum guli mari gorí maincór gaat mazé guli maijjé de. Hondilla gundagiri, hondilla bodmacigiri gorér. Tolla acá gorí buzí faribá, eddúr óile kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video aró beci lamba gorí goittám sar. Onora saiyóre kúci óiban gorí shortcut ot goijjí. Assalamu alaikum.